Pamiarsa, hunian hotel ring wewidangan ITDC Nusa Dua kakantenang langkungan 60 persen. Pengelola wewidangan Nusa Dua Indonesia Tourism Development Corporation, ITDC, setata rajeg mautsaha antuk nincapang pangrauh wisatawan mancanegara. Managing Director Indonesia Tourism Development Corporation, ITDC, Nusa Dua, I Gusti Ngurah Ardita nlatarang, pinaka pangupaya antuk naut manah wisatawan, patut kamargiang makudang promosi ring acara skala internasional. Manutin kalender event sane mamargi ring Nusa Dua, Oktober puniki kamargiang Nusa Dua Fiesta sane pinaka event musik miwah seni sane karencanayang mamargi ring tanggal 25 ngantos 27 Oktober 2019. Nusa Dua Fiesta NDF 2019 pinaka pamargi sane kaping 23 matetujon ngedautin manah wisatawan antuk rauh ka Nusa Dua miwah Pulo Bali. Ngenenin indik hunian hotel ring Nusa Dua salami puniki, I Gusti Ngurah Ardita maosang hunian kantun degdeg. Manut data ring Agustus ngantos tenganin September, rata-rata hunian hotel kantos 86 persen. Inggihan saking hunian villa tan masaih ring hunian hotel bintang lima. Raris ring September kantun munggah antuk rata-rata langkungan 60 persen. Pangrauh wisatawan akeh saking Tiongkok, Australia, Rusia, miwah Amerika Serikat, saha 20 persen antuk wisatawan Tiongkok. Ring Juni ngantos Juli, pangrauh wisatawan kirang, mawinan daweg punika Bali kantun katibenin bencana erupsi Gunung Agung, taler pawesana politik. Paiketannyane taler mapangapti, mangda nenten wantah saking industri pariwisata, nanging masyarakat Bali miwah Indonesia prasida antuk sinarengan nyaga katreptian ring wewidangan Indonesia miwah Pulo Bali. Tiosan saking sektor pariwisata, katreptian pinaka taler sane dahat kautamayang. Artinya kami sebagai selaku pengelola kawasan di Nusa Dua, dan kemudian juga kita bekerja sama dengan hotel-hotel yang ada di Nusa Dua, di kawasan, bahkan juga dengan industri lainnya, itu tetap melakukan promosi untuk meningkatkan kunjungan ini. Nah, harapan kita hal-hal yang kita lakukan di sini, upaya-upaya yang dilakukan memberikan kepercayaan kepada wisatawan untuk bisa datang ke Bali dalam musim ini. Kemudian juga tidak hanya promosi, kami juga melakukan dalam bentuk event. Kita punya beberapa kalender event yang rutin kita lakukan setiap tahun. Nah, untuk di bulan Oktober ini kita punya Nusa Dua Fiesta yang merupakan event musik dan seni yang sudah diselenggarakan untuk yang ke-23 kalinya. Nah, kita berharap dengan adanya event ini juga memberikan daya tarik buat wisatawan untuk bisa datang ke Nusa Dua dan Bali pada umumnya. Ngurah Ardita taler mapangarsa majeng samian angga antuk sinarengan nyaga stabilitas miwah katreptian jagat. Riasa Bali.